Merhaba arkadaşlar. Gider misin Hello Neighbor? Bugün Hello Neighbor'ın elinden slime'ları alacağız. Biliyorsunuz bir önceki bölümde şekerleri almıştım. Bu bölümde slime'ları alacağım. Arkadaşlar bu Hello Neighbor çok uyanık ve burası benim bölgem. Buraya asla ve katla gelemiyor. Şu anda arkadaşlar şuradan görebiliyorum. Şu anda güya beni kandıracak uyuyorum diye. Ben gelince direkt uyanacak. Şu an bana tuzak kuruyor arkadaşlar. Zaten bunu sesinden anladım. Öyle sesli söylemezdi. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Çömelerek gideceğim. Hareket et ya. Arkadaşlar yemin ederim hazırda bekliyor. Bir ayağını koltuğundan indirmiş. Koşmak için bekliyor. Ben böyle giremem arkadaşlar. Nasıl yapacağım ya? Hiç mutfağa falan da saklamamıştır. Bir şey bulmam lazım ya. Arkadaşlar neyse elimde kamerayla nasıl yapacağım bilmiyorum ama ne kadar ben yapabilirsem gidip slime alacağım. Kuklalara bir bakayım. Kuklalara saklamış olabilir arkadaşlar. Zaten en yakın şu anda bana kukla. Kuklalara bir baktıktan sonra zaten slime'ı kapmış olacağım. Şu an hiç beklemediği bir anda run yapacağım. Şöyle alıp hemen geleceğim. Şöyle zeytini şey yapacağım. Hemen alacağım. Umarım kuklalardır rüyamız. Umarım boşa gitmez eminim. Bir de arkadaşlar yakalarsa hapise götüremiyor. Sadece evime geri gönderiyor beni. Ve arkadaşlar bakar mısınız bana ne kadar eziyet çektirdi Hello Neighbor. Neyse. Başlıyorum. Evet. Arkadaşlar ya çok korkuyorum. Nasıl olacak ya? Hiç beklemediğim bir anda fırlayacağım. Hedefim kuklalar. Bir de arkadaşlar ada slime'ın yerini değiştirmek istiyorsan değiştirilmiyor bu arada. Arkadaşlar Hello Neighbor ada bu arada. Umarım düşündüğüm yerdedir. Kuklalarda değil. Çünkü kuklalarda bulamadım. Belki ama sadece masalla neneyi açtım. Belki zeytinde de olabilir. Zeytini pek açmadım çünkü. Şimdi o yine uyursa bize büyürse. Arkadaşlar birazcık böyle bekleyeceğim. O gelmiyor. Plan kuruyor diyecek. Sonra onu yapıp alacağım slime'ı. Bir gözleyelim. Arkadaşlar birazdan da alacak. Ve ben kokulu yapacağım. Arkadaşlar uyumuyor, daha doğrusu yatıyor, gözleri böyle etrafa bakıyor. Ne yapacağım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bismillah. Arkadaşlar bu uyumuyor ki. Yatıyor. Ne yapıyor bu? Tamam, run yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar kuklalarda yok ya. Arkadaşlar bulamıyorum ya. Ama ben yine de kuklaları şöyle bir iyicene bakacağım. Uyanık olmalıyız. Allah'tan yanıma gelemiyorsun Elo. Komşu dinlemek yok Hello Neighbor. Senin sesini duydum orada.
Arkadaşlar o nasıl bir nefes alıyorsa nefes sesini duydum resmen. Kızıyor lan. Bu benim başımda bekliyor. Gider misin evimden Hello? Bak kuklaya. Ne yapacağım arkadaşlar ya? Bulamıyorum ya. Ne yapacağım ben? Hiç bilmiyorum ya. Arkadaşlar bu yine şapşiklik yapmasın. Beni dinliyor. Diyecektim ve dinliyormuş arkadaşlar. İyi ki bakmışım yalnız. Umarım hala dinlemiyordur. Yine de biz bir bakalım. Bakalım. Ya arkadaşlar dinliyor ya. Çekilir misin? Uyudu şu an. Uyudu. Nerede sakladı bu ya? Bak kesin geri dönecek şimdi. Çünkü geri dönüp beni rahatsız ediyor. Şu anda alıştım ona. Şimdi duydu beni. Arkadaşlar ben duymayacağım. O durabilir ama ben duymayacağım. Kuklaları iyi bakacağım. Şimdi siz bekleyin. Kıramıyor ki. Çünkü burası benim bölgem. Bye bye Hello Neighbor. Arkadaşlar Hello Neighbor gerçekten salağın tekiyim ne derim. Deli midir nedir no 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 yapıyor gelip korkutuyor lan beni. Kaç tane oldu? Arkadaşlar ya slime yok. Ya. Arada değil dedim başka bir yerde. Yok kuklalarda yok gerçekten. Belki oyuncak var. Nasıl yetişeceğim Sepet. oraya? Arkadaşlar nasıl yetişeceğim? Arkadaşlar kukladaydı. Bozar. Ya gider misin? Arkadaşlar kukladaydı gördüm. Alacağım. Arkadaşlar buldum. Slime. Diğerleri nerede ya? Ne oldu Hello? No. Slime. Ama daha 2 tane var arkadaşlar. Nasıl alacağım? Bunu bile çok zor aldım. Onlar belki oyuncakta bir tanesi. Kesin kandırıyor arkadaşlar. Yakınlarıma sakladı kesin. Ben birazcık şu slime'a bakayım. Oyuncak, Çıkar mısın evimden Hello? oyuncak sepet. Hello neighbor. Tamam ben gidiyorum o zaman senin evine. Oyuncak sepet. Oyuncak sepet. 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 Oyuncak sepet. Evet. Sepet. Alayım. Alayım baba. Alayım slime'ımı. Arkadaşlar aldım. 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 2 tane aldım. Bakın aldım. Ne oldu? Son bir pembe aldım. Bir yeşil aldım. Çok korkuyorum. Onda. Yalnız kendinde saklayamıyorsun haberin olsun. Evet, o gelmek yok mu? Arkadaşlar slime'ını düşürdü ama slime'ı alamadım.
görmemiş ki. Arkadaşlar bay bay hepiniz. Arkadaşlar bu oyunda mükemmelim. Bakar mısınız? Arkadaşlar biliyor musunuz ben ona verdim haberiniz var. Hayır arkadaşlar düşürdü ben aldım. Hayır. Vermeyecektin o zaman. Ne olursa olsun ben kazandım.